Naimbag arabiyami kakabsat. At to'y ti kabsat yun ni Pastor Joey. Ti kadwayo iti tunggal rabi ti Sabado para iti panagdebosyon ken panagkararag. Damay sana sarakak gayem hanap nuanayat arpad nain yasidagnak ket salimet metanak ti ayat na ingket irut binalud na to'y pusok ukwanak ket sumetwak ingga na tumpal to'y biyag gayem ngayon tet na't biyag na tapno siyak maispal na to'y biyag kuwin tet na kanyak ket biyag na't naisukat to'y biyag saan ku ako kwa no di tinangtet kanyak pusok piksak ken to'y metbiag kukwa na di agresat gayem na ingket imbag na masirip ken na ema manang isakit na bigsa ayat na't naiduma nga uray no siya sinuman biyag wen uray patay ken kwa natiyak maipusay kukwanak di agsarday. Anya na nagpintas ang mensahe ti imno, di matkabsat. Idi na pa na lawas, nakita tayo, no kasano an Jesus, di na sinukuan, dagiti adalan na. No kasano nga inawagan na manen isuda, tapno sumurda ken kwa na. Itata, sublyanan tayo manda jay kapadasan dagiti adalan. Idi nga umuna nga awisen isuda ni Jesus as sumurot ken kuana. Basahin tayo ti Ebanghelyo segun ken Lucas, Kapitulo 5, manipod muna bersikulo gingga iti may kasangapulo ket maysa. Luke 5:1-11. Iti na minsan, idiagtaktakder ni Jesus, iti igit ti danaw ti Genezaret, nagdidinuro na iti tatao nga masidagkan kwa na, tapno dumagda iti sao ti Diyos. Nakita na ti dua bangka iti igit ti danaw, a pinanawan na iti mangalap anapan nagbugo kay iti ikatda. Limugan ni Jesus iti maysa kay iti bangka, iti kukuan ni Simon, kat dinawat ng kankwa na, ipatenga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bangka ket insur na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna kinuna na ken Simon, ipatengam iti bangka ket iwayat yu ti ikatiyo taagkalap kayo. Maestro insungbat ni Simon, nagpatpatnag kami ang nagkalap, awang pulos ni naalami, ngem no kasta ti kunam, iwayat ko dagiti iket. Inwayat da dagiti iket, ado tinaalada ngay kan ket dandanila mabsang ti iket da. Pinayapayan da nga ro dagiti kakadwada iti sabala bangka, tapno mapanda tumulong kadakwada. Napanda gitoy, ket kinargaan da dagiti dua a bangka agingga anapnoda, iti kastaunay ngay kan ket nganganidan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak, nagparintubang ti sangwana ni Jesus ket kinunana, Apo aday wanak, may saak ang managbasol. Nasdaw ni Pedro kanagiti kakadwa na iti kaaduti na kalapanda.
Nasdaw da Santiago kan Juan nga anak ni Zebedeo, isuda kinakuyog ni Simon. Di kaagbutang Simon, kinuna ni Jesus. Manipod ita taon ton ti kalapem. Insang at dadag iti bangka, pinanawan da amin kat simurda kani Jesus. Itinapalpalabas a Sabado, kunatayo, tinapagungar a Jesus. Idi ang nagpakita isuna ijay danaw iti Galilea. Nagpatnag ang nagkalap dagiti adalan. Yung pulos nga awan na kalapanda. Pagamuha nagtakder ada ni Jesus nagtaktakder jay igid ti danaw. Ket kinunana. Iyat yu tiket yu. Iti makanawan aparte ti bangka. Nagtulog da, inwayat da ti ikat da, kat nagadu tinakalapan da. In palagip ni Jesus kadakwada, ti kapadasan da, hindi nga muna nga awagan na isuda nga adalan. Kat isuda ito'y, dayjay. Isuda ito'y kapadasan, tin palagip ni Jesus kadakwada. Siputan tay kakabsat. Dagiti adalan sakbay nga inayaban ni Jesus ida. Nakapadas da iti failure. Saan da ang nagbaligi? Iti da ito'y agandat da nga agkalap. Mabaling ko na tayo. Veterano ang mangalap na gitoy. Professional fisherman na gitoy. Nupay kasta, at dati ka nito itibiyagda, nga, saan da ang nga nagbaligi? Anya tiket ang ipakita ka datoy dati kakabsat. Ti failure kat normal adumteng itibiyag ti may nga tao. Failure is but just normal in the life of an individual. However, siputan tayo. Iti nga iti dayta maabalin pa nakuupay dagiti would be nga adala ni Jesus. Ni Jesus dimteng kadakwada. Kat idikan na ida iti baligi. Inpaay na kadakwada ti baligi. In the midst of their failures, Jesus came and gave them victory. Kakabsat, mabalin, at dadagiti pa nakaupay mo, at dadagiti pa nakadismayam, gapu iti saan mo pa nagbaligi kaligiti na duma, akayat mo nga ramidan. Gapu ta saan mo nga naawat, dayjay namnamaem nga awatem. Saan mo nagunod, dayjay namnamaem kayat mga magunod. Kayat mo iti sumuko. Iti tenga ti dayta apan nakaupay ken saan na pa nagbaligi. Kaya't kung ay pakamukan ka, adadta abay mo ni Jesus. Kaya't na ngay paikan ka ita ti baligi. He wants to give you now victory. Siputan tayo. Sakbay ang nagbaligi dagiti adalan. Aday naramid da. Anya da itoy. Dimngagda iti sao ni Jesus. They listened to Jesus' words. They listened to His commands. Inimtuod da, dimngagda,
nagtulnog da iti bilin ni Jesus kadakwada. Uray no nalawagan nanghaton iti init nga imposible iti makakalapay iti ikan. Ngam gapot ak kinuna ni Jesus agpatingatay basit ket iwayat yu ta ikatiyo nagtulnog da. Ket idiya nagtulnog da. Siputan tayo. Nakaala dati nakaad-ado nga ikan. Saan analaon dayjay bangka da Pedro, Santiago kon Juan, dayjay ikan ti kinaado na. Pinayapayan da pay dagiti dua a bangka. Uray lang mabsang, uno danda ni mabsang dagiti iket. Idi anapunon di dua nga bangka uno may katlo ya bangka da Simon. Nga nilumned kunat ti leksyon tayo. Iti kaado tinaalada. Yes, there is failure, and expect that there will be failures in life. However, when failures come, we have Jesus giving us victory. We have Jesus blessing us. But before victory comes, before blessing comes, there is a need for us to listen to the Word of God. There is a need for us to obey to Jesus' words. Ada pa nakaupay, ada ti pa nakaabak, ada ti saan na pa nagbaligi. Ngam ni Jesus adda dita, abay tayo. Kaya't nang ipaay ka dati ti baligi. Ngam sakbay mapasamak da ito'y, masapul adumag tayo ti sa una. Masapul atong palan tayo ti bilin na. Kat no, ni inarami tayo da ito'y, ti parabor, ti bendisyon, ti baligi, aglaplapusanan. Nga halos datayon, iti sumuko, gaputi kaado ti parabor, gaputi kaado ti bendisyon. Kat no, naawat tayo met, ti baligi, naawat tayo ti parabor, naawat tayo ti glaplapusanan, a bendisyon ti Diyos. Anya ti si marunong ngay narami dagiti adalan. Ni Pedro, kinunanan ka ni Jesus, adaywan nak apo, may saak ang managbasol. Binigbig na asaan iso na may kariti sangwanan ni Jesus. Let us acknowledge our unworthiness to receive those blessings. Bigbigan tayo asan tayo may kari nga umawat kadagito yung parabor kan bendisyon. Ngam ni Jesus inpaay nalata da ito kadakwada. Ni Jesus ituloy nalata ng ipaay dagito yung parabor kada tayo. Kaputi da ito'y ni Jesus kinunala kan Pedro kan dagiti agkapsat a Simon uno ni Juan kan ni Santiago sumurot kay kanya. Victory, blessing, and the receiving of blessings should lead us to acknowledge our unworthiness before God, and should also lead us to follow Jesus. Kung may kakabsat, surutin tayo ni Jesus. Sumurtay ka ni Jesus. Kas agtuloy nga awatan tayo ti baligi. Kas agtuloy nga awatan tayo ti bendisyon kan parabor na. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kao Diyos, agsipod ta nakisaw kamanan ka na kami ti daytoy nga oras. Agyaman kami iti parabor kan pamendisyon. Agyaman kami iti baligi. Ngayon kay tultuloy nga ipapaay ka na kami. Ti daytoy nga oras si Rabbi Wapu, dawatag kan ka. Sa laknibam ay wanam, nagiti kakabsat ko, akadwak ti daytoy panagdebosyon. Agraman pa sa ti pamilyada. Ibabaat ko idakan ka, Wapu. Ibabaat ko idakan ka.
tuloy ka di. Ti panang surot mi kan ka, Jesus. Tulungan na kami. Tinagan mo, Kristo. Amen. Ti mo minsan pa'y kabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwam, ti kadwayo, iti panagdebosyon, ti tunggal rabi ti Sabado. No, nariknayo, at ti apo kag itultuloy na nga ipaay ti parabor kada kayo. Kat makarit kayong amang bingay dagita a parabor kan pamedisyon iti iglesia. At to'y ti bank accounts, kan Gcash accounts ti NAX United Methodist Church. Kat noon nangipaay kayo ti sagot iti iglesia. Sa inyong madliplipatan ti iglesia lokal ngayon nyo. Pakamanda kami, ket maragsakan kami amang bigbig daytoy asagot yo kada kami. Ti Apo maminsan pay ipay na kaditi parabor pamedisyon panalaktib kan panakagas kada kayo. Amen.